Сахасыр информационный бері ойнча астағы тағартын көрігі студия Алексей Сменов Лелейбен өте хасыдыннан. Россияға коронавирус барыш тамын бұғар тест оңғылы бұтын регистрациялы атылар ол күрдік медико-биологическая федеральны ағыныстыва дойды үйгер көстебет коронавирус тамын бұлар тест системетін тобылда. Бұт ұнан бедместебе сайтығар егітнері тағысты тест ата амплитез SARS-CoV-2 ламп ден. Бұ тест көмітінен кілгіз болжық кәмі егер вирус тоқ барыш тамын бұғары қысып. Суққағамандық тесті 10-тығыншаға дере оңырылылар. Антон Хорона жаңыттан оны тұму әріттіттен тәңгенен қарыстыр вакцинаны Роспотребнадзор вирусологияға, оны биотехнологияға кейінігер шынтелер. Вакцинаны күйілдерге боробалан көрілдер, бүгі саңа әмәті бұлы бұта олы солталақ, тоғы детерін әлейіне ковид, оны тұму орви ұтары бүгіні сылға бейді үлін көбейінші. Білуілу ғығарселігі ұтары оқсуғыя білдерілден үлі бұлан ақтық салғанар. Иделі аспесиалистер ұлықты оқторғы сәреттер өйдетір үліні ұйдалар. Оны сәрге поликлиникаға рентген кабинет ұлықты оқтору көрі біремете ұхан берді. Кәнігі сылларға білуілу ғығарселігінен оға ғылжыта белейтіне ілік боллағына аспы цыл түмігінен алты қарас астақ оға сыстығаннақ ұрыға ұлларда. Күн бүгін бұ оғалар диагностара жол қайданан республика кейінігер әмтенейіне ағалылар. Онтан үс оға құлы бұра ағалыра ғаңа өзі бітеті түбір күліхіне. Отты үс оға боллағына Балаған еманнығы күнігер иммунодиагностика ғарбып бұтығар олонна көстіпіттірі, онна компьютерні томографынан диагностар жоқайдан мұта. Запущені болбатақтар еті, қырастағы олар. Орайон үрдінен түбіркілігінен ғылжы бұт онтан тақса кейі ұчоққа тұрар, онуға ұғыры ұлаты елігіне бейтер білдібәкке ғылжардағыны кемігер, әрде бұларға кейін балыға итеніне сәлігі әмтір диспансер бұланна құлені ұғытар. Ол күрдік сатары бұт әтқан чөлігер түхәрігер анаммы темтенейіні ғырғақманна күніскі стационарға ұлар. Оны сәрге сылға бейірде көхі сылжар үрінген аппаратынан тұсырын олық тоқтырын тыңаларын бербергелейдер. Барыларын білгені предприятиялары, учреждениялары, барыларын күрәді тәрілттелері барыларын іспейіктен, кемі аз батаған бар батаған барытын ұңыртты олар бұд. Оның білгені режиметін оларытты бұд, сәсір Дағыстан кейі әтті адылы. Бұн әделіға полицияны күтті білгілі әліхәмет, жеті оты қоқтары көтті бұд, мағынларғы ғыджа бұд, бәбіт іспейікті, ақпыт ол іспейіктерінен барыларын көрдәмі, бұл ғылға бартын сылайындық оңыра бұд, оны той бұтын хитихін оңыра оқта ақпыт, оны ғылға ағыларын ағы ақта ақтар. Ол жандар, сестерелерге, месешініктергер, специалны микро участки дені тәрі бүппіт ұратта, ол микро участкінен бейді барылара аттарылан тұралар, олар бары телефонны олар олар. Санаға ұллары мөлтіқ ахалық тоңу қаты бұқұрдық қаз берді кейі дұробетін тұрғын кәберетер араз жайылары күннеті көрсір, онтан бұ барыта ұры түрөйтінен болар ден иделіқ специалистар білетейлер. Оның ұрыны әмтірді ағыр сәретер ордық дейлеріні бұрасқа көрдіріне қа дұробай болуққа. Александра Хабытшарова, Инакенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Үлеті соқ жоңы пасобиенің саңаниманнан ағын төліқтірі төлібір мұңғытан 12-тінші мүхі ғытыт сол көбай болар. Оны үсі төліқтірі ол кәнді пасобия 5-тінші болуға. Саңа бұрабылы оғылы нары сылжар үлеті соқ жақталары әмей қабар. Пасобия саңамай ұлақан сұмбатын кейінлер декретінің опускаларын қарчетін күтті тәңгі бол баққа кәлін ұлықтыры. Балтаратыңча кәріңе саңа квартираны атылыған әргі қарбақ диалоқты оқтырын көрі өқтірі бұтығынан Илдархан оны правительство пресс-луспата етінерер. Бәлетер болыққа 2-тінші 19 сылттан бұйылғы сылы келдерін тұран әргі желі 16 тіңінші кейі олар ұсловиета тұпсоқта. Кейлерттен 4-дің біргіні ол ата 7-тінші 200 кейі саңа дияға көсті. Бұйлаға 2-тінші үрбі, үрбі бір сылырға 10 сылы 4 миллиард көрілі біді. Мантан бағай рүксе олық жаға коммуналі фондатын ұларыта тұту тосқолтын ұғылар. Бұй білі әнтін 6 миллиард сыл көбай тұтылына. Онтан бұйыл 15 әлбі квартирала саңа дияң ғолы бұтыттан 3-тінші 291 квартираны онына қоғу республика тұлғанылан ұрыт әрге дияға олар бұттарға берер. Сұнтарға ұлыс культуратын онына айылғытын салаттата 7-15 сылын онына информационы методическе салаттарылы бітті жүрбе сылын бәлетер, культура үйгетін үліхеттерігер республикатағы семинар ұйдылынна. Тәрәйіні ұлыстағы кәрсіпәнден бұтсырдатар.
Культура эгетигер саңаттан саңа улары йылар ирдебиллер кийре тураллар. Сунтар культуратын салалтата бу үле тетимин тута ылынан сөптө үлени чагыл кайтык ыытар. Аңарда сулахан терехиннерине нере муңурдан макка терилте культура үлеттерин көрүүлерин кеңетер сылтан арас үөрагы мастер кластары ыытар. Бий клубтар бытыгар туак саңаны сонуну ирдебили турар бытын көрдөрөрү бүт. Кең далаханнах терехин ыытай жабыт. Терехинге чурап чыттан усалдантан Томпоттон хаңаластан тие келен барыта алтуантан тақса кихи кыттыыны ылла. Үөрәк алта кайысканнан барда олы хигер театр, үнкү, фольклор, вокал. Онна билиңи кемге саамай тоғостоқ саңа технологиялары кайдақ туханы туғынан үчүгей кепсети тағысты. Олон қода дитор кәлен бейге маға арчыламыды, алғыстамы күрдік хананылыд. Дин сақалы ханганы истен астынан доғуян бейге үлебедегер білеген именно у хақалы тұғынақ тәрәхінлері ұйтар бұдығар ұлықан олық болына. Семинар кемегер республика тағы бастың культура менеджерін күрәға ұйтылында манна сетте күттатчы бұқабары тахарыла құлелерін кепсиәтілер мастерстываларын көрдірділер. Қасбейді тәрәхінге әлбәкке жерін күрдік. Үшөйді кер қалама бір ұқтақ жиханы бұн, онны мен бәйім тұспы проект бұнан үлелі жерін. Ол күрдік арас афишаларынан, арас компьютерні технологияларынан, видеоролектарынан кеге жаны ұғу яқтақ жиханы бұн. Бу үрігіддөк күн бәліе кеғеті культура салалтата 75 сылығар ананна. Манна арас кемнерге салайбыт начальниктар бір сығынаға ұллан жон сүргетін көтіктілі. Жоро түхілгеға улақан нағарадалар қағайыттарын бұлдулар ұры үнкі түхілгеті төріктенен ұлжыттары дуахытта. Нұргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Чурапчина хилигин эдер кютчата кыхалгага ыллар бут бир блыдлахтарганан үп карчутнын көмөлөр сылла спектакль турудулар ону бугай 10 күнүгер айылансын ялан күнүгер көрөчү жүлүгер тахарыктара. Чурапчина хилигин ихнемлелир айылансын ялан кинин эдер специалиха Василий Николаев сылустата буланнан икехти сылжыбыт багасынатын олоққа келлерер күне терен келле. Олоққа бар көстүлери бетин көрүтүнөн туроран коллегатын Татьяна Хомподоеваны кытта сценарий суруян жол харагын ута диен социальный солталаг спектакли белемнетилер. Спектакль из кохону боллагана бу тогоону сылларга именно ырахан сылларга эдер ытчат кайдах туарабытын туак кыхалгалары көрсү бүтүн онна боллагана таптал догор атас тоһунан спектакль болар. Кихи хем бир бу олокко таптала догоро хем бир хатаммат диэн чугас эгет тулалдыр эгет эхүддаган доктур эбиле тулалдыр эгеттен тутулуктак диэн ысмысыла спектакль болар. Спектакльге сынялан кийинен эдер коллектива ону теңе нэхилиэк эдер ытчата кыттыын алалар. Мен Айнура ролум болана ханга үйрагам битирен баран келен үлете хоок үле координатор кыз болар. Одноклассниктер бун кытта көссөбү неген табарыстар бун кытта жабын жигине менин ролум болан ынырык чехиней мынар табарыстарын үчөйгө угуяр олох түгөр кухаганы буруюң орбуп болохана онтугар эпитехтахыт диенар онук справедливость өттүгөр октор хеп оларан бала бээте бехиэле элеккей кыз. Үтөө санаала Хайдер ытчат аяр үлөтүн түмүгүн буый 10 күнүгер айыллан сынялан кийинигер көрөчү жүүлүгер тахарыйга. Кирбит үп элбех оглоох эдер ийе ырыхын ырыттан быханаргар тухланар ахмала акцияга барыйга. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сака телевидениете чурапчы. Иринетчилер агая контролунун үйлөнө суруяктары оголор уанна чуталлар нагрузкаларын атчаттар төрөпиттер долгуюларын угаратар ыйыны кердини Рособрнадзор атырджак ыйгар тахарыйга. Бу туумунан биедместибе салайычта Анзор Музаев этте. Билигин Рособрнадзор үйренечилер түхөлбө контролуна уанна берберкелий сурудага толоролорун берберкелете ырытан көрдө. Ити түмүгер учутал үйхеттен соңнонор элбех контролунун үйленип бакка бээте көрөн ого билитин тургутукта. Бағаңа кейі әлі бұатыр мұзды бар әскі түрдің үрттен үрдік састақ әр жоңғы республикатағы хоккей чемпионаты сағаланына. Күріқтегі самай ағы састақтары 6-10-шылақ чемпионаты барыта түйет қаманда арасы дұстан кәлін күттіңі ұласыл жар. Бал әрістергер 2 сыл тәңінен чемпионат кайлағанын аттамыз ветеран қаманды күріқтегер финал сарсын мұзыштар 10 күнігер болуға. Ветеранская хоккей Хүрдән кәннеке хайданыры. Аңардас бұл командалары бұл баққа Мирнайда, Нерингрилер, Ленскайды ғаймен, Нюллар, Комайохин,
Аммагадобака анды дикитогуля чемпиона Андрей Федотов биригер оголорго ваннолахан жонга добат турнира болла. Белетен така музыстар 11 күнігер гроссмейстер Андрей Федотов онна Мурадулло Амриллаев саха көдірігіндер кампания каналыгар бүгі фильге күн көрсіктірі. Амма Балгуруттан түріттәғ Андрей Федотов ғордағыттан добатынан сөбілен жарықтынан сағалабыд. 2012 сыллаққа Хотугулу Лиңи Федеральный университет физико-технический институтын бүтерен барана Николай Захаров сахатча адынан амматағы спортивная сколаға 5 сыл тренердыр. Бұ сылларға кенін жұрапчытағы физическая культура онна спорт институтығар магистратураны бүтерер. Білеген Андрей бәе жылтын тәрінен түрәбіт Балгуругар үлелер. Бу доводный нерево бакка, а тон коррекционерный, бьем тон тохун эмя физический тон тохун подтягивать да, ты бун время кахня даган на бассейн жаркана бун, тон доводный эмя бу довод шоей день блигин хас биди кие телефонугар гамблер дям бар, оне киран онна любой кие гатта бу олорон оньян киран баран болу, бу кие времеле хас кие ю утюем не кимбир агаях партия оньян ман видео тиба. Андрей Федотов бастығы тренера Николай Петрович Максимов кенене ордағыттан спортқа жанырдағын білетей көрбіт. Білген Андрея педистал чыпчалығар тақсыбдыттан кене алус астынары кен тұттар. Үйінері асты дол, қадайшылар еген жүрді көрді құттырды. Оны көрім барым бұл жүрікті қынанда біле көрдік, үші тренерге үйлі қынанда бітті ғанабытым. Мусустар 11 күнігер саха национальны көрдірір етінірі кампания ханалығыр гроссмейстердер Андрей Федотов онна Мурадулла Мриллаев көн көрсі үйлері болуға. Маныға Андрей бәетін ұтарса айтшытын онна бәлемін туғынан маннық ден кәпсір. Дойдубар болын, бәмін сенім көмәлі өйден көйігі әрәлі мұлықан. Мен кеннің ұтта әлбақты кесе жүйдім, оғардақ Джинжиматовский гол, Андрей Джинжиматовский полуфинал гол. Амма добачытыра кралын Луханнын уолларыгар ылжаны бүкін бүкабара бүгі фейри көрер саналы ақтар. Амма добачытыра тон бары әнжер болауыты, ол бұтығар, үшеддік аңырын тұғығар. Андрей Федотов ұлуғығар добачытыра бүгітнан болбаққа Хапсағай футбол көрімнерігері Ситихейте Әлбәқ. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Сахателебейнеете, Амма. Соның мүдетінде көрсе қадері.